Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, nung nangpachethang nai actress mate arji keme nai abangpi, alangli men ke Malin Tissopi. Malin Tissopi aphan ilitum akimi alam arjan mate avideo theklong ingdak prangpo alangli cheparjan. Alangli cheparjan alam arjan amen ke lahenlo, Ne Rijak. Labangso alam arjan along komat masi kecheparjan iklo. To tangte pini ke full detail review labangso video aphuthak lang ik sinang. To tangte video le start ik lonang. Labangso alam arjan along cheparjan abangpi pen abangphu atum amen ke lahai ke henlo. Nung nangpachethang nai actress mate arji keme nai abangpi, alangli men ke Malin Tissopi. Malin Tissopi aphan ilitum labangso alam arjan along alangliphan cheparjan thek ik longji. Mate alangli si labangso alam arjan along ke cheparjan abangpi lo mate actress iklo. Labangso alam arjan along actor mate cheparjan abangphu ke lalo Ranvijay Teron. Alangliphan sitame labangso alam arjan along alangliphan cheparjan thek ik longji. Labangso alam arjan along kelun atum mate singer atum amen ke lahai ke henlo, Thansing Tisso lapen Priyanka Ingtipi. Alanglitum si labangso alun ke kelun ik atum lo. Labangso alam arjan release ik dap prangpo mate full avideo klang ik dap prangpo. Nanglitum labangso alam arjan mo full lang ikji pulote official Nick Motion Studio YouTube channel alongsi lang ik longpo. Nanglitum Handshake channel official aphan subscribe iknon, subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment nangtenegiri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.